Hár uggúa báiyaindótti zobinor furani, maa bóinaindór furani, otónor furani, bekkúnottú asé. Añáráre baijjai dóijje, eré refuji kemot foóñsai diyé, refuji kem yiánottí ar motto nizor otónor mazé keéngorí zai faijjum buli hoói, hár ottór mazé, hár zaga bozaga bidecót asé dé báiyaindé beca beci báfa sinta gorér. Walekin Bangladecór refuji kemor mazé uggúa zibá Mastor Dil Muhammod buli hoói aró zibá mastoror lokob di aró koumor leidargiri goríbolla de leidar óibolla beca beci arzu tomanna accíl, fúañlla híba koumor leidari gorér, fúlor sora golat diyai der. Bangladecór mazé refuji kemot asé dé báiyaindé híbaré loi aró de asé kurbainna guru kinne fán gorédde dahá zar. Mor báiyain, húciyar, zibá ze honó uggúa leidar, uggúa buçor de asé, keftin, yáto ki ekkán noor mazí, yáto ki uggúa koumor leidar. Ibáttu beca beci báfi fara foré de héndilla manúic ówa foré. Híbar bútore foóila ek nomboror mazé elóm táa foribó. Hétolla íba mastor buli hoói, elómor zagar mazé mastor buli hoói nam diyé fúañlla héndilla búza zar. Yar baade refuji kemot asé dé báiyaindé híbaré loi aró beci uzara gorér. Tóile leidar uggúa bonití, leidar híbattí sówa háñttan anctoán foijjonto sibót táa foré. Ibáye mazi zobanar mazé ki goijjé hoódde cíc yían onoráttu beca beci báfon sa. Añáráttu yó báfon sa. Añára toó duré. Híbar dháke asé dé Bangladecór kemor mazé íinottú báfi soón sa. Ibár accín zarítta hondilla, ibáye age ki goijjé dé? Ibá age ki accíl? Tóile ibáye añáráre muúmikká loizaiyóre ki goríbou? Ibáre de añára mazí banailam. Cáigoror mazé Ruáingar but yían salai faribóu né? Ibá but salai fare de héddur espiriyens ibáttu asé né? Ibá manúic híba né? Bekkúnottú saá foribóu yá. Nosaái nositi híbattú kessú fucá dekí. Ibá fucá iín anédde hontú? Ibá fucá iín hóroca gorí farer kiyólla? Fucá iín aníyaré dedde hontú? Ibá yar age ki accíl dé? Koumoré ki goijjé dé? Koumoré burai goijjé né náki bálai goijjé? Ibár accín zarítta hondilla accíl? Ibá manúic hondilla? Ibá koumoré muúmikká bálai gorí faribóu dé ibáttu hákikot elóm hían asé né? Iín nosaái nositi añára manúic uggúare loi háu, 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 háu giya boli mucór lárái dito giyé fán gorídde, kurbainna guru bazarot tuillá fán gorídde, yían beca beci báfon sa refuji kemot asé dé báiyain íinottú. Bana fucáróre kiyal di, fucá iín yar age yó Ruáingga koumottú beca beci accíl, doulot accíl, malsámana accíl, gudá hañçi, só-sombottí, duan, ogáira, gór, bari, garí, bekkún accíl dé, éndilla añára hodún Ruáingga koum. Zatti zeddúr accíl iriya. Tóile híin iriyaré añárattú aijja refuji bana foijjé. Sárme zaiyaré yó honó añárattú honó hálot iín óibo ni? Añárar uore honó fiça dhebol aibó ni? Yían saá foribóu. Ibáye Ruáingga koumor ham yíanoré héndhel gorí faribóu né? Ibá héndhel gorí fare dé héçe bútotti né? Nosaái nositi manúic uggúare, bena uggúare mastor buli hoói nam di. Fucáróre héros gorí, fucá duwa uggúa dedde híinoré lalsí gorí, Ruáingga koumor ficáróre de asé nindoriyar mazé dhufai, eé? Baára boddoijjar mazé dhufai aró honó fána gorí dibó ni? Yían añára báfa sinta gorír né mor báiyain? Zar fisé duñror, manúic íba de tabbé, manúic íba háiyen, manúic íba, íba ki? Íba koumor notizaré báfe de manúic noó. Zodi báfe de manúic óito óile yar age yó báfito. Decót táite yó báfito. Aijja refuji kemor mazé aiyaré híba eggúa refuji boni. Tuñí zendilla refuji, híba yó endilla refuji, aññí zendilla refuji, híba yó endilla refuji boni. Híba yó aijja eçé aiyaré fucá iín hóroca gorédde iín aner hontí fucá? Íbar tejara ki? Íbar sifuayi ki? Íbar bizines ki? Saiyé né? Añára saiyí né? Refuji kemor mazé así de báiyain. Onorá de becá beci gágguwar abas dór. Íbaye tuáñrar laiforé muúmikká lozaiyaré tuáñrar laiforé bála gorí faribó de íba héndilla manúic né? Ar híbaye zimmadari híyan loito. Háilla binna íbaye de asé lidari gorí. Híbaye tuáñrare de asé sóiyi rait loi dibo hoódde cicíyanor mazé becá beci báfon sa. Yar age yó héndilla becá beci manúic ókkol accíl. Zibá mastor Muhibbulla buli hoiyaré accíl, híba Amerika foijjonto zaiyaré tuáñrar koumor, Ruáingga koumor, há, hálotoré buzáiyaré, buzái aiccé de héndilla eggúa manúic híbaye foijjonto hotá yían hoói no fare. Íbaye kiyólla hoói farer? Fura koum dhufi zaiba goi, húciyar. Húciyar. Ar íbaye iín engorí sañri faredde, engorí fak baijjai faredde, engorí fúlor sóra loi faredde, yíanor mazé ekkeda dhoóñr, dhoóñr ekkeda íbar fisótti hámaha íbare théledde, bodda uggúa mecín tái fare, mecín táit fare. Mecín híbar uzu kiyal goró. Mecín híbar mazé paábar hone diyé dé. Mecín híbar mazé eddúr bol kella aiccé, iín onorá bekkún átái utái soó báiyain. Ar motto dhufi nozaiyó goi. Dhufa ebbar diyó, ar motto zodi dhuf doó dé óile koum sáf gorí hótom ói zaibi. Buzái nofaribá, duniyaré yó buzái nofaribá, nize nizoré nize yó buz nofaiba. Japani mecínottú aró paábar kella óiye, mecín ibáre sárves dedde hone? Mecín ibár mazé paábar aiccé dé hontí? Iínoré onorá murhái báfa sinta goró mor báiyain. Báfa sinta goró. Ibá hánnak fak baijjai faredde noó yá refuji kemor mazé yá. Ibár fisótti background ziín de asé, thél óiya asé, híin paábar fúlot asé dé héndilla óibo fán Allah. Onorá híyanor uzu diyan di soó. Lidar hoóde híbattí soón háñttar cec asé dé héçe bútore manúic ibá óine, ibá asé né? Ibá tágedde óile honó ocubidá nái. Zodi nái de óito gile, íbare lidar manilé fura Ruáingga koum duniyaittú toba ói zaiba goi, úñciyar. Iín honíkka eçé matedde, iín nizolla matedde noó yá. Bekkún Ruáingga koum de matibólla hók asé, añára becá beci duk faiyí dé koum, añára beci ocánti háiyi dé koum, añára beci duk faidde koum. Kiyólla? Endilla óiya noóiya lidar ókkol muúntu di, óiya noóiya lidaror fisé duñri duñri añára zindigi hótom gorí félaiyí. Sárme muúmor zindigi asé dé, yíanoré óile onorá thík gorí faró fán, óiya noóiya lidar, zalem, jahel, há? Yama tabletor godfatheroré muúntu di, tíañye tuáñrar zindigiré honó hálotor mazé ki gorí nofaré? Bála notija gorí nofaré. Gorí fare dé kiyé? Ziín lidaror sifot asé dé manúic asé, híinoré dilé muúntu, e híine de asé gorí faribó diya. Hétolla mor báiyain, becá beci úñciyar. Bangladecór refuji kemot asó dé báiyain dé becá beci boóut zone boóut dhoilla hotá ókkol hoó hoiyaré bídiyo ókkol banadde asé. Dekír añára. Híin de asé thiañr lalosot foijjé dé. Goru gusto hána tádde, thiañr bunda dekí fool ói giyói. Hodin di faribó Dil Mammode tuáñrare thiañ? Zibáre mastor buli hoói muúntu dór, íbaye tuáñrare hodin gorí faribó? Ar íba engorí fak baijjar dé. Eé? Lidaror namor mazé lidar kúalaibólla. Íbar fisótti boro át asé dé endilla noóibo né? Hámaha óit fare. Híyanor uzu ekká diyan do na. Ó moloi alem báiyain ókkol, duñródde híbar fisé fisé báiyain ókkol. Ó nojuwan yut bái beradar ókkol. Ó koumor namot murobbi kualodde báiyain ókkol. Bóut dhoilla daházar, kessúye kuruta gaat di daházar, kessúye daháshe thai kut findi daházar, ar kiyé daháshe héth matat diya daházar, bóut kisímma kisímma daházar. Har fisé duñri aré daháshe naraya tobbir dór. Honó ficcá meçir bútore góli zaiba goi ní, fúñçot kiyal goijjó. Ibá eggúa katel. Ibáye koumoré honókkata kessú gorí di no faribó. Ibár bútore ziín sóan háttán cic lage eggúa leidhar bointi, cicín ekkán uddá faa no za. Toóu faa no za de manúic eggúar fúañti zodi tuáñra duñródde óile tuáñra fána ói no zaiba goi né? Ó Ruáingga zati ókkol, ar homottó fána ói ói táiba. Muúmikká ekká muúmor. Yá onorá soó, zibá Bormá córkare edde Mog bagiye cail goríyaré Ruáingga koumoré zulúm ókkol goijjé. Bangladec zailé, hínti ailé mottor eçé dalal hodúne dóra der. Mane, ítará fua Bangladecót giyé, íte bagi boinné, ar sót goillé héen hoiyóre hodúne lagai dergói, untú militeri aiyóre, militeri ziín accíl ín Arkanor zobinor mazé cótkara 90, 95% Mogor fuain. Arkanor zobinottú Mogor fuain ókkol tuliyóre militerir mazé golaiyóre, keéngorí gorí zulúm ókkol goríbou de Ruáingga koumoré hín bekkún taráre cíkai félaiyé. Mogor fuaindóre. Tóile Mogor fuainde ar militeri duníwa miliyaré de asé Ruáingga koumoré zulúm hondilla báfe goijjé. Arkanor zobinottú elaj goríbolla Bangladecót zailé mottor, hóde tui parti goillós bóli hoiyóre taré mara, fiça, dóra, haça, kuñdar diya, bekkín gorí, ítaré de asé zina háram gorí di félaiyé Arkanor zobinor mazé. Tóile íte eçé ar tái no farer. Toóu tái no faillé manúic íba íntu neeli, Arkanottú neeli ikká ikká zargói, óne náki no? Tóile héndilla bafe zulúm ódode RSO parti íbaye gorénne náki nogorér soó. Yiántu maiyafua uggwar hotá fúinnilam de hondilla, maiyafua íbar góror mazé zaiyé RSO parti ókkol, zaiyaré maiyafua íbaré hoódde ki tor beça hoçé. Toóu íbaye hoódde añár beça Arkanor mazé giyé goi. Mane tor beça Alikim boinné, tor beça de asé ARSA boinné, tottú 50,000 Bangla thiañ diya foribó hoódde. Ziín Mogor fuainde Arkanor zobinor mazé goijjé, ziín militeri ókkole de asé, Mogor fuainde militeri miliyaré Arkanor zobinor mazé ze cail loiyaré de asé, Rohingya koumoré zulúm goijjé, hé bafe RSO ókkole goríyaré dahánne náki nodahá soó se, gorénne náki nogoré soó. Hétolla hoóidde RSO parti, Mahaz parti, Nobi Husén parti, Munna parti, falana parti, dosana parti, Dil Mohammod parti, iín honó partiye koumolla ham gorédde noó, bekkúne bana sirif nizor fet bóraibálla, koum bisibálla kucíc gorédde. Arkanor zobinor modé hodún manúic Rohingya ókkol asé, iínoré niyalaibálla kucíc gorédde, golaibálla kucíc gorédde, endilla parti dahá asé.